Nyob zoo na, nyob zoo rau yam uas ntawm no kuv yog Fuam xeem Thoj na, ces uas hnub no kuv yuav coj nej los mus tham nrog rau ib tug uas niam ntxawm nyob rau ntawm no yom. Tus niam ntxawm no nws kuj muaj npa ham txog rau ntawm uas ntshav qab zeb thiab ntshav siab los tau ntau ntau lub xyoo uas nws kuj kho ntau tsav ntau yam tshuaj zoo tsis tu qab yom. Tab sis mas thaum kawg nws kuj los siv peb tus tshuaj no, tam sim no nws zoo ces kuv yuav coj nej los mus ntsib rau nws thiab nug nws tias nws nyob rau qhov twg tuaj yom. Nyob zoo niam ntxawm, uas koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Paj Yaj no, kuv nyob lub zos Mus Fwm Noom Pos, kuv tuaj mus kho mob rau ntawm Dam Vias ntawm no xwb os. Koj nyob rau ntawd yom. Uas yav tag los ntawd koj mob ntshav qab zeb los yog tias mob ntshav siab tau pes tsawg xyoo? Kuv mob es tau 5 xyoos nkaus, kuv kho tshuaj ntsuab qhov txhia qhov chaw kuj tsis zoo, lawv kom haus tej tshuaj iab iab los kuv yeej haus npaum li cas lawm, rhaub tej lauj kaub haus kuv tsis zoo. Noj tshuaj ntau tsav ntau yam kuj tsis zoo, kuv thiaj li los tshawb fawb tau tus tshuaj no ces kuv thiaj li tuaj kho tus tshuaj no tag kuv thiaj li zoo tu qab kiag lawm. Ces uas koj siv lub sij hawm puas ntev noj cov tshuaj no thiab koj noj tag pes tsawg xuv es tam sim no koj tus ntshav qab zib ho zoo tu qab nrho lawm? Lub sij hawm no kuv noj ces kuv tsuas yuav thawj xuv mus noj tag ces zoo li kuv kuj yeej muaj zog me ntsis ces kuv kuj xav tias ob zoo nkaus kuv kheev me ntsis lawm kuv sim rov qab thov loo yuav xuv ob no ua thiab thiab no ces yuav xuv ob noj tag ces zoo nkaus kuv zoo zog ces kuv thiaj li cia siab kiag kuv thiaj tuaj yuav kiag xuv peb noj tag nrho ces kuv cia li zoo kiag lawm xwb, zoo tu qab nrho ces hnub no kuv ho tau tuaj mus kuaj ces lawv hais tias thaj maum kuj hais tias kuv kuj yeej zoo los lawm tiag tiag tsis muaj mob thiab li, ntshav qab zib los yeej yog tsis muaj lawm. Nws yeej hais kiag li ntawd rau kuv na ces kuv muaj kev zoo siab heev. Ces hnub no koj tuaj kuaj ces lawv tias ntshav qab zib ces nws yeej zoo tu qab nrho tsis muaj li lawm na yom. Ces kuj yog qhov uas zoo tshaj plaws na. Xws li uas raws li peb kheev kheev pom uas txhua txhia lub teb chaws tsis hais nyob rau qhov twg, cov tib neeg lawv muaj ntshav siab ntshav qab zib yeej tsis muaj ib yam tshuaj twg yuav noj mus pab tau kom zoo tu qab hlo li na, tsuas yog noj tswj noj npas thaus kom nyob tau xwb. Tab sis mas hnub no kuj pom tau tias muaj cov tib neeg uas los yog tias xws li tus niam ntxawm no nws yog tus neeg tuaj nyob rau kev deb tuaj, nws kuj tuaj siv kiag peb tus tshuaj no zoo lawm na. Yog li ntawd uas koj faj qhuas mab cais me ntsis rau cov tib neeg uas lawv nyob deb los yog tias cov nyob ze los cov uas tam sim no tab tom ntsib txog rau cov tib neeg uas mob es ntshav qab zib no es lawv tab tom nrhiav txoj hau kev tawm no yom, es lawv ho los siv tus tshuaj no kom pab rau lawv thiab. Kuv hais rau nej sawv daws na, peb tsoom viv ncaus Hmoob los yog hais tias tsis hais cov laus cov hluas li, yog leej twg ho muaj mob es tus ntshav siab ntshav qab zib li no na, mus kho qhov txhia qhov chaw tsis zoo thiab tsis tag li ntawd nws kho tshuaj ntsuab tshuaj qhov txhia chaw, leej twg hais tias yam no yam no zoo, nws mus kho tsis zoo los nws txhob tag kev cia siab thiab. Peb tseem muaj ib hau tshuaj li no kuj yuav los pab tau peb tus kheej thiab peb cov niam tsev txiv tsev tag nrho sawv daws. Mob mob yuag yuag hais tias o ntshe yuav tag lub neej txoj sia xwb, tab sis txhob tag kev cia siab. Peb muaj hauv tshuaj no yuav los cawm tau peb cov Hmoob hais tias peb cov neeg nyob ntiaj teb no hais tias yog neeg yeej mob mob ntshav siab ntshav qab zib ib yam nkaus. Tus laus tus hluas tus mob li cas los yeej muaj, tab sis tej zaum nws kho kho nws tsis zoo, tej zaum nws ho muaj ib hau tshuaj yuav los pab tau nws tus kheej thiab. Ib yam li tam sim no kuv los twb xav hais tias kuv tag kev cia siab lawm, tiam sis hnub no kuv twb tshawb fawb tau hauv tshuaj no los kho kuv tus kheej. Kuv twb ho zoo thiab, tam sim no kuv twb rog plhu liab ploog li nej pom no lawm na. Kuv yeej hais kiag dawb paug li ntawd rau nej, tsis yog kuv yog ib tug tib neeg dag. Kuv yeej kho tag peb xuv xwb kuv twb zoo lawm. Kuv yeej hais kiag li ntawd rau nej, yog leej twg hais tias o muaj mob muaj nkeeg li ntawd los ho txhob tag kev cia siab los yog txhob ua siab deb kom tsis muaj yeem tuaj kho hauv tshuaj no. Yog hais tias kho tsis zoo lawm los tej zaum yog tim nws txoj hmoo los yog hais tias nws cov nqaij daim tawv cov roj cov ntshav tsis thwj thiab los ho txhob tu siab thiab. Tiam sis tas li kuv lub siab xav mas kuv tuaj kho li no xwb kuv twb kuj zoo lawm, twb tsis tau noj ntau, noj tag peb xuv li no xwb kuv twb kuj zoo lawm. Kuj zoo tu qab lawm ces nim no yog leej twg nej nyob qhov twg nyob deb nyob ze tsis hais nyob rau teb chaws Amelikas teb chaws Nplog no, leej twg ho pom li no los txhob tag kev cia siab na, kom tsis muaj yeem tuaj yuav hauv tshuaj no mus kho nej tus kheej na. Yeej yuav tsum zoo pab tau nej xwb xwb, qhov percent ntau mas yeej yog qhov ntau xwb, yeej yog 1% no mas yeej yog qhov tsis zoo no mas ntshai yog tim nej cov roj ntsha los yog nej ho mob lwm yam lawm es thiaj ntshai thiaj kho tsis tau nej tus kheej xwb, ho yog mob li kuv xwb mas yeej tsum pab tau nej tus kheej xwb. Ces xws li cov tshuaj uas koj noj ces nws yog cov ntawm no yom, los tsis yog? Cov ntawm no yom, ces koj noj tag nrho tsib taub no ces koj noj tag peb xuv na. Yog li ntawd nej leej twg ho muaj mob muaj nkeeg txog rau ntawm kab mob ntshav qab zib ntshav siab no los nej ho nug tuaj rau tus tswv uas muab zaj clip video no post rau hauv Facebook, nws yuav muaj txoj kev pab tau rau nej tus kab mob kom nws zoo tu qab nrho na. Ces hnub ntawd peb los sib ntsib li no xwb yom, peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug na.